بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Touzour kom enn kontinite konsernan seki nou ti pe aprann lasemenn dernier, bann regleman ki atase avek delo, bann masala ki konserne avek sa. Loter li dir, والقلتان ما قارب 108 أرطال بالدمشق، وإن طبخ في الماء ما ليس بطهور أو خالطه فغلب على اسمه أو استعمل في رفع حدث سلب طهوريته. Nou finn aprann lasemenn dernier konsernan kategori ki delo li ete. E ladan, ki permisib pou nou, pou ki nou servi, pou nou kapav fer wazou oubien nou fer rousal avek sa. Premie, nou finn aprann enn delo ki li pir. Savedir dan so lorizinn, sa delo la li pir. Lexanp ki nou ti site, se delo lapli. Allah dir dan Koran, وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Sa delo ki nou gagne la, Allah dir se enn delo ki pir. Mem seki nou pe ramase, nou pe filtre li, apre sa lerla nou servi li. Sa delo la, se enn delo ki nou kapav fer wazou, fer rousal e mem nou servi pou nou bann bezwin personel. Deziem, nou ti aprann konsernan enn kategori, deziem kategori, se delo ki tahir, enn delo ki li prop. Savedir, enn kiksoz ki prop finn melanz avek li, oubien nou finn servi sa delo la kot nou finn kwi enn kiksoz ki prop dan sa delo la. Sa osi parey, nou ti mansionn bann lexanp, me prinsip zeneral ki nou tou nou bizin retenir. Nou finn aprann konsernan bann karakteristik delo. Savedir delo, li pena okenn gou, li pena okenn kouler e li pena okenn loder. Dimoman ki sa pa finn sanze dan sa delo la, kan sa kiksoz prop la finn melanz avek li, alor nou kapav servi sa delo la pou nou bann bezwin personel e osi nou servi li pou ki nou fer rousal, nou fer wazou. Me par kont, si sa delo la, so bann karakteristik finn sanze, nou nepli apel li delo, so kouler finn sanze konpletman, so gou finn sanze konpletman, oubien so loder finn sanze konpletman, alor lerla, dan sa sitiasion la, li napa permisib pou ki nou servi li pou fer wazou, ni pou nou fer rousal avek sa. Nou finn sit plizier lexanp osi. Par exanp, nou ti dir, nou pran dile, nou met li dan delo. Delo, li nepli apel li delo. So kouler, tousala finn sanze, so gou, li fini koumans gagn gou, savedir so bann karakteristik sanze. Nou pa kapav fer wazou oubien fer rousal avek sa kalite delo la. Apre sa, masala ki ti ena avek nou, se konsernan enn kantite delo, eski li kontigne sarye inpirte, oubien sa delo la li konsidere kouma enn delo ki li prop? Par exanp, nou dan enn lafore, nou trouv enn basin delo. Eski sa basin delo la, kan nou pe trouv li, eski nou kapav fer wazou dan sa basin delo la, oubien nou pa kapav fer wazou depi sa? Alor, seki bann savan zot dir konsernan sa, touzour a la limier de bann hadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Premie kiksoz, si li enn delo ki li pa stagnan, savedir enn delo ki pe ale. Enn delo ki pe ale, par exanp, ena delo larivier, delo larivier, li pe kontigne sirkile, li pe ale. E sa delo la, nou trouve ki li, so bann karakteristik, li ankor touzour lamem. Alor, dan sa ka la, li permisib pou ki nou fer wazou avek sa kalite delo la. Savedir, enn delo ki li pe ale, li napa anplas. Nou kapav fer wazou avek sa delo la, e sirtou ki so bann karakteristik ki nou finn mansione, li touzour la, li prezan kouma sa delo ki prop la. Alor, dan sa sitiasion la, nou kapav fer wazou avek sa delo la. Me si, kouma dir, enn delo ki stagnan, li res anplas delo la, li napa pe bouze, li pa pe sirkile. Dan sa sitiasion la, ena enn mezir ki bann savan zot finn mansione, e anmemtan touzour so bann karakteristik ki atase avek li. Alor, bazan lor bann hadith e osi parol de bann savan, enn mezir aproksimatif ki bann savan finn done konsernan sa, zot dir si delo la li 250 lit a monte, e ki so bann karakteristik napa finn sanze, alor delo la li touzour konsidere kouma enn delo ki prop e nou kapav fer wazou avek sa kalite delo la. Lexanp, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, zot ti poz li kestion konsernan enn pwi ki ena delo ladan. Alor, zot ti poz li kestion konsernan sa pwi la, eski kapav fer wazou depui sa pwi la? E dan sa pwi la, li ti tre koni ki ena boukou bann kiksoz ki inpir ki zot ti pe zete ladan, oubien labriz ti pe sarye, ti pe zet dan sa pwi delo la. Bann la finn demande, eski kapav fer wazou depui sa pwi la? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir wi, kapav fer wazou depui ladan, parski pwi la ti ena boukou ladan, boukou delo ladan. Savedir sa kantite delo ki ti ena la, li pa sarye sa inpirte la, li res touzour dan so lorizinn. Alor, bazan lor la osi, nou trouve ena delo lamer. Delo lamer, lor kantite ki li ete, pe inport ki dimoun pou fer ladan, pe inport ki dimoun pou zete ladan kom inpirte, delo lamer, li pou res touzour enn delo ki li prop. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem dan hadith, letan bann sahaba radiyallahu anhum finn demann li, eski kapav fer wazou avek delo lamer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Huwa at-tahuru ma'uhu." Delo lamer, so delo, se enn delo ki touzour li pir, touletan li pir sa. Mem ki dimoun pou fer dan delo lamer, mem ki zot pou zete dan delo lamer, li pou touzour enn delo ki prop, ki pir, e nou kapav fer wazou, nou kapav mem fer ghusl avek delo lamer. Alor, nou finn dir, kom rezime pou azordi, se konsernan enn delo ki nou trouve ena enn basin delo. Alor, si sa delo la, li pe sirkile, li pe ale, e so bann karakteristik, li touzour la, li prezan, pena okenn problem, nou servi sa delo la pou fer wazou. Me si delo la, li stagnan, li finn res anplas, lerla ena sa mezir la, apepre 250 a 300 lit so kantite, e so bann karakteristik pa finn sanze, nou kapav servi li. Me si zame finn ena sanzman dan so bann karakteristik, la, dan sa sitiasion la, li napa permisib pou ki nou servi sa delo la pou ki nou fer wazou oubien nou fer ghusl avek sa. E nou finn dir osi konsernan delo lamer, so kantite ki li ete, e se enn delo ki res prop touletan. Prosenn mas'ala ki ena avek nou, loter li dir, "وإذا شك في طهارة الماء أو غيره أو نجاسته بني على اليقين." Defwa nou retrouv nou dan enn sitiasion, nou napa pe sir. Eski delo la li prop sa, oubien delo la li napa prop, oubien delo la li inpir, oubien li sal? Ki nou fer dan sa sitiasion la? Li vre ki dan nou lepok, nou pa tro gagn sa difikilte la, parski nou ena delo an abondans. Me selman, enn delo ki nou kapav servi li, nou bizin servi. Nou pa fer gaspiyaz avek delo, parski nou kone ki nou gagn delo matin e swar. Alor, dan sa sitiasion la, seki nou bizin fer, nou bizin baz nou lor seki nou pli sir inn ariv a sa delo la. Si nou, nou pe trouve ki non, pli boukou poursantaz nou pe trouve delo la, li enn delo ki prop. Alor nou baz nou lor la, nou servi delo la pou ki nou fer nou wazou oubien nou fer ghusl avek sa. Alor sa qaida la, sa prinsip la, li enn prinsip zeneral ki ena li dan lazirispridans islamik. Boukou plas nou pou gagn sa prinsip la. Si koumadir nou dan dout dan enn sitiasion, ki nou fer? Nou dan dout, par exanp, nou dan namaz, nou pa pe sir eski nou wazou inn kase oubien nou wazou li pa finn kase. Bazan lor hadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim, li dir, "لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا." Get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir. Li dir, fode pa nou kit namaz, nou ale koumsa mem, ziski koumadir nou gagn enn dout, nou pe panse nou wazou inn kase. Non. Li dir, osi lontan ki nou pa finn tann enn son, savedir, pe koz konsernan nou finn larg divan, koumadir nou wazou finn kase, nou pe panse. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, osi lontan ki nou pa finn tann enn son oubien nou pa finn gagn loder, nou napa kit namaz, nou ale. Nou kontigne fer nou swalat. Alor, sa hadith la, sa prinsip la, li vinn depi sa e servi li dan plizier sitiasion. Nou ena dout, nou pa pe kone ki nou pou fer, nou baz nou lor seki nou pli sir, lor seki nou ena yakin ladan. Savedir, si nou pe pli sir nou wazou pa finn kase, nou pe pli sir ki delo la, li enn delo ki li ankor prop. Oubien, dan tawaf si nou gagn sa difikilte la. Nou fini fer sink tour. Siziem tour, aster nou bliye, nou pa pe kone komie letour finn arive. Ki nou fer? Eski nou retourn lor premie letour, apre sa nou fer tawaf ankor enn fwa? Non. Nou baz nou lor seki nou pe pli sir ladan. Kot nou pli sir? Mo pli sir mo ti lor sinkiem tour. Savedir mo pe rapel mo ti lor sink la. Lerla mo pran depi lor la, mo ale. Alor sa, se enn prinsip zeneral ki nou servi li dan plizier masala ki nou pou gagne devan ankor. Alor, dan sa sitiasion la, seki nou fer, kan nou pa pe sir eski delo la enn delo ki prop oubien li pa prop, nou baz nou lor seki nou pli sir ladan. Si nou pe pli sir delo la li prop, nou servi li pou ki nou fer wazou e osi pou ki nou fer ghusl lor la. Alor, sa se parmi bann masala ki nou finn ena avek nou pou azordi. Inshallah, laprosenn fwa, nou pou aprann enn tipe konsernan bann inpirte. Savedir, si nou gagn inpirte dan nou vetman, oubien bann kiksoz ki konsidere kouma inpirte dapre Lislam, e kouma eski nou bizin lav li, kouma Lislam finn ansegn nou pou ki nou lav sa bann inpirte la, koumsa nou retrouv nou enn kikenn ki prop kan nou pe prezant devan Allah pou ki nou fer swalat. Alor, nou fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne ogmant nou konesans, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann zefor ki nou fer pou li. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا.